Kuab lawm laj cov laj rau mas. Kuab lawm laj cov khiav rau dab los nai. Me ntsis los. Tsis tsis lub na qhib chav hliv ya ntses tawm peb ntsis. Hliv ya ntses tawm peb ntsis huv tes. Tseem muaj ntau ntau tiag nej tsis paub ntxiv tiag. Puas muaj neeg coob? Puas muaj neeg coob na? Nag hmo laiv kab nag laj. Neb muab tsoom foob ncaws faib lawm. Ziv, nws tsis laj laj lawm. Kuab, nyiv cov laj tag kho tsis laj mas.